Hemûdê ji min re şand na konî Hemûdê kudo çû eyne اختفى. Yaş لقاء مع يسوع cem heye novî xwe cem henên birokî me henon bisejînin û cem kê didiye rûxoş heval rûxoş أهلا وسهلا rûxoş ها تواريخ سبت şemiyê yanê dew sî çora dew di dew sê bergiyo ê mêroya ê neçûne لقاء مع يسوع. شخور ما ما كان لانه جدول امتيك عن كمبيوتر ايه بيله بكي دو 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 سه يعني سبت واحد احد اجتماع فر كي تمام بكي ماشي احد بس مير كي سفك ببن عدد ميرو ودو نها دو نها وبيست ايه سيداتو دو نها وبيست دبه می چوره می چوره می ته دی ازوره و دی احتمالك پر مازنه احتمالك كيد گروپ ده گروپ واتساپ رساله کنیسه هش کراتین ام بس دانه لهین ام بس دانه اوكي از که بهم احتماله احتمالك ام جي كدن حجز كان بس روكه عيده تأسيسية كنيسة عيده تأسيسية كنيسة دبي داو دسول كنيسة ما. فاحتمال جا تيرينوكي لأنه عم كي جماعتي ما سورينن وجماعتي ما زحلينن وجماعتي ما ال ما سير دكن ال بيروت دخوزن وارن. احتمالك پر مازن هيا ام جي كي حجز كان ام عنوان و location جوار بشينن. اوكي؟ فهوش تلفينه خوابن بلكي احدته اجتماع نالفر به. احتمالك پر مازن نالفر به. فتلفينه خو ساكن و امي دوخن سر حالته فيسبوك وسر حالته واتساب. بس ملو خرابه تلفينه خو مراقبه کن. اوكي؟ ام حاضرن شوره خدای را؟ امين. كد اخو که ام میکن المسير دكن تاف ما بينا لحرجيكي او جماعتي ايفوري اي كندا كي تاف ما بن امريكا رو ام دكن يا رب فيس بي ام نوف دستي تادن يا رب ارجوك يا روح الله. تفيس بي ما قيادك بايفيتا هف مكتوبو يا رب اشتادو يجمع حريكي رو. تبلند ببي تفيروز ببي ام دكن دوي وقت دو خوك بروكي مال حر جيكي يا خدان نوف دستي تادن هاوجي ومالبته دوانجي. امه دکن هرو شفاء و تحرير خلاص بين هرو نرينك عجر جحار تشتكيرو هرو تبلند ببين تفيروز ببين هر گوتنك كلفر ور گوتن يا رب نه ازبم از آخم و از که با ليه رحيتا فيروز هرو دانكي هف پیویتا باری و نکو حتی بحتو دوی پیویدو حیات هایه دوی پیویدو شوبینک هایه دوی پیویدو قوت هایه دوی پیویدو بلند بین هایه تبلند ببه تپیروز ببه بناوه باو ولا پیروز. امین. کرم کن. امین. ام فتروکن سلسلو که دمشن مگو پین صفر شریعه هبین. خوشه. داود دو تاریخی. دکتوبه پیروز دو. داود دو تاریخی و پنج شعری و نوکا ام هاتن سر انبیاء. مگو انبیاء دفئاتن انبیاء كبار وصغار. نه معناتها حجم چوچک و مازن بین. نو مکتوبه دوان چوچک بین جهن کارو بین. و تدخوزه بعلمه تکنه هر سلسله دست پیک دو ساکه سر يوتيوب سر فيسبوك ما دو خستي سلسلة الكتاب المقدس. هرو ام گیشتن صفر که نوفي خو حبقوق شخصك نوفي خو حبقوق. حبقوق رؤيك دي شخصك رؤيك دي معناه منطقوك معناه جندكي واك ام ببين ت نرين که ببینه معناه حسكه ت نرين که ببینه معناه كوبونه او معناه قومشله او معناه عفرين او انا زانم كيجان گندیه خدای نرين که او رؤيا که بتاده. واشتروا به معناته مكتوبه بشعبي خوگینه. شعبية هوذا أو مملكة هوذا تنگوسيك ما كندو دربوسوي ليه شوره خده دور كاتن. شوره خده دور كاتن. ارتا خبين چه؟ طقوس ممارسات. طقوس دكن فخده مكتوبك دركه شخصكي نوفي جنده حبقوق. حبقوق يعني معناه جنده الذي يحضن أو إيه حماس دكه أو الذي يضم. يعني إيه حماس دكه. نكاد سه اصحاحن بس سه اصحاح ممتعن سه اصحاح تكوني پرتش تو ببینه. جه یک يمكن شخصیت تابع. يعني تهار تقسیم کری صفر وانا که مقصری. Bi xwe re deng kir û min pê deng dikir ortix teqrîben min hifiz kir. Hebeqûq ayetê silef dibê ru'ya Hebeqûq. Xwedê ru'yok daye û ez ê noko werim ser şûrê maneyê ru'ya çi ye, nirîn çi ye. Tuxter çû dibînin, însanê di ummî çû dibînin, eşxasin hene dîndar in çû ru'ya dibînin û ru'ya maneyê çi ye û Xwedê xêr dide. Okey? Bes Hebeqûq wekî e bibêm şi'rê bî. Dondin istondin bî. Gite her Hebeqûq yek ji eyet di du heta çor şekwa ye. Hebeqûq bi Xwedê re dibê wek hotî pîşê Xwedê sekinî ye û bi Xwedê re dibê maqûl e tu şer bibînê, tu zulm bibînê, tu êşekê bibînê, tu vê tiştna gî dibînê wele tu xelis. Yanî ortax giştî kîjan elaqê tu nikarê bi yekî re bibê tu xêr ano dikê tu qe nabînê. Çiqasa hudî te qut kirî heta tu konê li pîşê bisekinê. Weqasa eleqê Hebeqûq bi Xwedê re rind bî. Wê îştê Hebeqûq hat wek hatî ne hatî lûma bike, hatî giliyê xwe veke, hatî gilîkî veke. Ya Reb, tu nabînê şer, tu nabîsê şer çi bûye, tu nabînê çi dibe, Tu çû êşekê dibînê, îxtîsabê dibînê, zulm dibînê û tu vê êşeknê gî dibînê û tu hiskut i. Heta dibe çi ortax şerîet ne ayetê çarê wîn bibînin dibe heta şerîet netê tabqandin. Heta dibe şûrê te bi Xwedê re dibe şûrê te di vê bajarî de netê tabqandin. Tu qe nabînê ya Reb? Ge em herin meqte'ê dî re heva mulaxasa didim a hîn noka heva muqedîme okey ge em herin red Xwedê red dike ji 5 Ishahê yek ji 5 heta dew yek Xwedê red dike ser Hebeqûq dibê li umema binir li her tiştkî binir min xêre hevnohanîn Esara, Ena usîr el keldaniyîn. Keldaniyîn honîn ser şe'bî xwe xêr e, le'no Xwedê dixwaze hêsin bêsin tûj bike. Dixwaze şe'b tûbe bike. Dixwaze şe'b fehm ke. Bes lil'esef. Em dibînin temam dike, dibe vanê me honîne ser we, vanê me honîne, îtîkalê xwe ki teherê dew yek bixwînê, dibe hevno natirsin. Li hember her tiştekî dimeşin, fequwet haulâ rical çi ye? Hiye îlahahum. Yanî eşxasên he dibê la quwetê me bi destî me ye, em zanin em çi dikin. Kildeniyîn îtîkalê xwe ser wê tiştî bî. Bes Xwedê him kê ber şe'bî xwe bielmînê, dixê wîn şûrê me dûr kevin û him ber kildeniyîna bielmînê ino vêyî min wîn çû Xwedê kî ji xwe re çêdikin. Xwedê umema terbiya dike û şe'bî xwe jî terbiya dike. Wek tu, wek tu, tu gi kes li qiçkê texê, loyî texê, tu rozî nabê. Tu muhawele dikê fehm kê sûcê kê ye, doxê tu fehm kê sûcê loyî te ye, tu li mal terbiya dikê ne li pîşê wan, bes nefs-il weqt tu derê cem loyî cîrana ew meriyê wanê li qiçkê te xistine, tu dibê hoş xwe hebe. Erê loyî min şoş bî, bes ez semih nokim ji te re tu medeyî xwe dirêj bikî, tu zêde bikî. Ekîd dêk bavik rind zane. Ne bi loyî xwe her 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 dêv miz da. Ê me kirmanc e dibê gi sîlok te xist divalê xwe mêr be. No terbiyê Xwedê xêrî terbiyê me ye. Te hîn dev nerandî, nedirandî here çav kûr bike û wer mal. Xaseten Kobanê ne? Her pergalê bişetîn û were. Ez zanim ser mirîşkê ku kev dînin, ser milko, ser gi tiştî. Bes em dibînin kitabê pêroz çi ber me dielmîne ya heba. Dixwaze şebkî muqedes rabe. We îştê şekwa bî paşê Xwedê red kir. Êdin dîsa Mêrik Hebeqûq rûçik birî. Rûçik birî şîn da. Eleste ente minzul ezel dew didi. Dîsa dest pê dike mêrik. Ji dew didi heta dew heft şîn da qenaetlemîş nebî. Hebeqûq qenaetlemîş nebî. Neket sêre. Eleste ente minzul ezel eyuhel Rab ilah Qudûs poşê te çû keldenîno tînê poşê dibê inne eynak athar min en tuşahid eşşer. Yanî ya Rab le'enno ebtaro didim distînim, ebtaro didim distînim çavê te tiştî pîs nobînin. Bes çû tu dibînê û tu hiskit wî ye. We keennî loma ji Xwedê dike û tî dibê ya Rab min ser te bîstî û ez te noz dikim çavê te neyê tiştî pîs in. Dîsa şekwa heye. Yek caro yek rûçik dibe wiqih dibe. Ez dibînim Hebeqûq orta xwe di vir de wiqih dibe bi Xwedê re. Hotî bi Xwedê re dibe nameşê tu ana bike nameşê. Çê nabe tu ana bike. Çavê te neyê wê tiştî ne. Tu çû we dikê. Paşê dibe çi? Hebeqûq ji em herin ji dew didi. Efwan, ji dew dide heta dew heft, şîn de loma ji Xwedê dike û li pîşê Xwedê disekine. Li pîşê Xwedê disekine. Çi dike? Îshahê didiyê. Eyat, Seeqif ala mersadî we entasib ala lhisn we teraqab li era maza yeqûl lî we maza yeqûl lî er-Reb. Ez sekinî me heta Xwedê bi min re deng ke. Ya heba pir muhim e. Yek car tu em we dikin ez jê yek bîm, ez jê yek bîm berî îmanê ew bîdaya îmanê me. Xêr e, xêr e Xwedê qe me nabînê, qe kirmanca nabînê, qe nabînê em çi derbas dibin. Xaseten doxê ehdasê Qamişlê dero wê çaxanî min digot eslan gi Xwedê hebe anokî nedikir. Qusîr af ke, qusîr af ke ez zanim ya Reb li min wer rehmê, li min wer rehmê û ekîd Xwedê li min hat rehmê. Ekîd li me hat rehmê ekîd. Min digot xwediyê ereba ji ereba nomîstir be. Gi ne nomîst be ereb venediqetandin. Wê çanî. Noka hinek hene kurmanc in, kurmanc in û ê eslî xwe qusîr av ke bobenî, merdilî, der, tiştî we di nav me de qusîr av kin û heta noka kurmanc ew helebî ew nizam çi tu çend şûra kurmancî zanê heta zanibe, zanibe. Kurmanc di heyatê xwe de timî ereb gemar in, ereb anane, ereb anane, ereb anane. Timî. Û noka rojiyê digirin û mê dikin û dî rojiyê hal halê berê. Ez bi ereba re dibim ê eslê xwe ereb û vê vê meqte'ê me qut kin û terceme kin. Di heyatê xwe de kurmanc ji ereba hez nake, niqte ez setr. Difedlîne yewdiya ser ereba. Bes wacibata rojiyê digire û noka heva jî derveyî wezê ye. Heva qînaa Kurmanc dikiye karî xwe xelis bî ke hesenato bibe xasatan Leyletel Qedr heye tê de rûk bi hezorî ye. Ê rindiyê wê çanî bike û paşê jî wê qînaeyê çekê solê tê hal halê berê. Kurmanc gî wena. Ez zanim şûrik çetin e bes em Lano pirek ereb hene me sêr dikin kurmancî zanin. Wê ji te zanibe. Şîn de em biftilin mewdûê xwe Ustaz Hebeqûq. Em derketin em şîn de biftilin. Hebeqûq got çi? Got ez kê bisekinim û li çi? Ez cabê Xwedê bisekinim. Xwedê vê re got çi? Cabê Xwedê Hebeqûq yozmîşk e. Ne bes yozmîşk e dibê di tercemê Van Dijk de Hemûdê Gilpişê min bihê bigota Ihfirha, bikûl. Dibê, dibê here. Ru'ya yozmîşka bi Hebeqûq re dibê inqişha. Min zanin vê hefteyê bes edê bi dest min neke. Kî li vi derê hefor mobîlya dişixule? Gerek min bon şebabê Izmîl vê re hene. Izmîl, bikûl, dibê bikûl. Dibê hûne tiştî ez kê ji te re yoz bibêm bikûl. Ya heba şûrê Xwedê di heyatê xwe de bikûl mila were kûlandin. Dibe elwaha hîne, ez ke te bibim Ehdil Qedîm, peymanê kevn dîsa nefs wir de Xwedê dixê bi Mûsa re den dike dibe Xwedê hat bi destî xwe ser elwaha şerîa yazmîş kir bi pêçê xwe. Di vir de dibe çi? Hebeqûq li ena dandin standin bi mabênê me û te heye tu bikûl. Alanê didiyê dibe bikûl. Hefir ke. Xaka me, birakê me, tu çi hefir dikê, tu çi dibînê? Şûrê Xwedê tu dibînê û tu hefir dikê ji qiçikê xwe re, ji malê xwe re. Birokê min tu mesûl e, ez mesûl im. Her yek ji me mesûl e ke mêr e bisekinim pîşê Xwedê. Dibe û tiştî te dî yozmîş ke dibe heta î bazî konibe bibîne. Ê kelek te re bibîse bimeşe zanibe vê ciya wîn pir ciya hene wîn dibên li vê cî merîkî bi min re deng kir bi min re ino got li vê cî di vê mentiqê de tu derê dibînê ne em gî we dikin. Li filan kenîsê ez sekinî bîm merîkî hat bi min re ino got. Tixeyel kin tixeyel kin pê bifikirin ino Xwedê bi Hebeqûq re li cîkî deng kir. Tixeyel kin kes di kêlek wê cî re a li vi derê Xwedê bi Hebeqûq re deng kir. A li vi derê Xwedê heyatê te xeyran. Ez nikarim Libnanê ji bîr bikim lano Xwedê li Libnanê heyatê min gewrî û heyatê te gewrî û her derkê. Ehlenetin ruhî hene di vê sifrî de ez nizanim tu dibînê lê nabînê bes her tiştik ruhî min didî min digot waw ya Reb. Waw ya Reb. Me'nî çiqasa min xwendî Hebeqûq berê. Bes ewel car bi vê bi vê çavno tu didê min. Wê îşte heba ez keno ko ser ru'ye de enkim. Hîn min ser ru'ye de nekirî çend enwa ru'ye hene nirîn hene. Meqte'ê din ji Îshahê didu me got didu heta 20 Xwedê red dike ser Hebeqûq. Îshahê siyê yek û didu dîsa Ji tê rehmê dibê selat Nebî Hebeqûq mê dike. Me'nê çi? Me'nê rehmê Xwedê. Me'nê rehmê Xwedê. Dibê rehmê te tiştî tu konê li me bike, li şe'bî xwe bike. Ez rehmê te dixwazim. Ne bes we. E'lanek bî jê re dibê wemtele'et l-ard min et-tesbîh. Di ortê inneha Inne beha'eha ken-nûr. Di ortê êşekê de, di ortê tengosiyê di ortê şebî te dêşê, tu konê tesbîh ke, tu konê navî Xwedê bilind bike, tu konê li mê ke. Zurf û derbos dibê çetin lo dê her lo ko xwedî we, ko mê kirin, ko nizam çi. Hevo rîsalê şexsiyê ye. Her yek li derve, her yek tu li ku derê. Hevo e'lanek ruhî ye. Doxê tu sekinî, bibe ez sekinîm, bi îkelek xwe re dibe yanê tu. Yanê tu. Her kesek bi îkelek xwe re bibe. Lê li me sêr dikin. Tu, tu kê çû bisekinê li pîşê Xwedê. Tu kê çû li mêkê. Mektûb ji te re ye, ne ji min tenê re ye. Mektûb ji her yekî re ye. E'lanek ruhî ji her yekî re ye. Tu kê çû bisekinê, tê çû li mêkê, tê çû rûnahiyê Xwedê û mecdî Xwedê bibînê. Ez nizanim tê bibe ev dîwar re xêr an kî heva gît Hebeqûq de erê bixwîn. Di vê hefteyê de pênc şeş neqlo min bîst û min xwend û min bîst û min xwend. Wow! Û ewel car yimkin we giya xwendî we giya bîstî. Bes ewel car bi vê çavna Xwedê elan dike, aşkere dike. Mektûbê Hebeqûq ji me giya re ye, heba ji her yekî re ye. Mesûliyê ferdî ye. Tu li ku disekinî, tu çû li mê dikî, tu çi dibînî? Tu li ku disekinî, tu tu kê li ku bisekinî, tu li ku disekinî, tu çi dibînî, tu çi elan dikî? Hebeqûq di sifteh wedî Çû tezemmur bî destpêkê. Ya Reb tu nabînê şer, tu nabînê çi mişkile em derbas dibin îshaheyekê, îshahê didiyê, wîn zanin çi? Doxê li pîşê Xwedê sekinî û doxê şer dî, şerî şe'b dî, şe'bî xwe dî, wê çanî zimanî Hebeqûq xwe digewrîn. Min ji Hebeqûq pir hez kir. Min dixwest her we'zok ew her îshahek we'zok be bi rastî. Û heva ne bes ji vê kenîsê re, ji her kenîsokê re. Û hûn zanin ne bes her kenîsokê, her şexsek, her mêrkek, her şexsek gonê bibe ser xwe û elonkê. Ser molê xwe, ser qiçkê xwe, ser mentiqê xwe û gundî xwe. Ishahê siyê ji me re hewl dide. Dibe temcîdê Xwedê ji Ishahê siyê de Allah yumecced. Ishahê siyê sê heta 5 û. Allah yumecced. Hûn zanin ez dixwazim te herê bibîne eyetê 2 û 3. Xereşt li xelas şe'bîke li xelas muxtarîke. Evo e'lanek ser Yesû el-Mesîh. Wê îşte Yesû do ke erdê. Evo gîşt merhelokê a ya Reb têrî min nedîbî. No ko min dî no tu kê doyê tu kê werê şe'bî xwe xelos ke. Ne bes wa. Ez kê te biftilînim eyet kê. Ji Ishahê didiyê eyet 4. إن النفس المنتفخة الغير مستقيمة مصيرها الهلاك أما البار فبالإيمان يحيا. می‌زانن د پیمانه ندو چهار نقلا هات ذکراندن. چهار نقلا د رومیه دو هات ذکراندن، د عبرانیین دو، د فیلیپی دو، چهار جیا هات ذکراندن. أما البار فبالإيمان يحيا. و از اینو هر یک چو ایمان ایمانتا چه دکه ایمانتا چه دغه ببه ایمانتا ای کلا خور به ایمانتا ایمانتا نه ایمان کنیسه او قسیس او شیوخ و نه نه ایمانتا و اشته حبه في فتره دو عن جد براستی خدا یک جار دبم یا رب پیشه في شعبی پیشه خدمتکار و پیشه ملتی ما کرد لحر جی که حتی پیشه ملتی ما کرد یا رب یک چوب لوه خدمت وان که می‌زانم دبه چه هر جاره شوره خدا برم دعمینه دبه هوا شوره من اکنم بغیرینم هوا شوره خدا خدا کنه تا بغیرینه از نکنم تا بغیرینم انا زانم تشت کی بکم اکنم بس به شوره خدا الجام تای چه دکه بکم حبقوق دكر پت پت دكر نقنق سر وضع دان دكر وضعي ما بيسه ونظام چیه و نظام چیه و نظام چیه گیش درکه حبقوق زمان هاد گورین خیره اقف الپیش خود ساکنیم. دوغه الپیش خود ساکنیم مگتش تفهم کر. دوغه الپیش خود بسکنه ته زونه به مال خودچوی داره که. ته زونه به حیات خودچوی داره که. نه دیسا از دبه. ام مسئول اشوره خود بتگینم. ام مسئولم شوره خود باید ام بخوین ببین بکول. فهم که شوره خوده اعلان که سر خو. مسئولیه پیشه خوده ارتاختیه حتی ناکا حتی و ساعته از بیم. و ساعته شیندا تیه. لأنه مشترى أول ده مشترى أول نادبه حتى ناكا قصدي من ناتبي. ليش فر هذا؟ أوكي هو حافظ كر. برافو. چاپکش خورو لیخم. خو تشجيع كر. الا اوزات روچ قلبان حتى ناكا ناتبي. جفر هذا؟ تو عمار وهيفدارن من حرسكن ودجوارجي. آخ شوره خدا چه قصه زنگینه یا حبا. عن جد براستی چه قصه تیدو قوت هیا تیدو. أوكي ام نوكوتن هفنو جي تعليمينا ياش تعليمي ياك دن بوادم. أوكي همون أوكي على السريع. از كيف خوش وام روحي. اما اینو نوك ما چو بورينم بعد جينم روحي هفاد حسن. أوكي أوكي د قتهار جور مفسرينو يونان هونينو وحبقوق هونينو ده مقارنة. يونان هونينو وحبقوق هونينو نه ذكاء اصطناعي أوكي معناه كاس نه قسيس وعزي خوش الذكاء اصطناعي. نو نو. الحمد لله. انا نزلم براستعمالكم دبي يونان خدای بانه کره. حبقوق بخواد چی جمع خدا؟ اده دیه يونان اش خدای راوی. حبقوق بازی جمع خدا. مشکله هبی؟ وردن کر بازی جمع خدا. دبي يونان چی کت زکی حوت؟ لحبقوق السر چه الوعدي خود ساکنی. خدا انسانی تنگوسی دو خلص دکه. الله يجيب المصلي في حيرة. قلت الخو حيرة به؟ Wed'î te, tu nizanî tu kê çi bikê, çi qerarê bibê, Xwedê te xelos ke. Mêkirinê te çi be? Ê toliyê, Xelas Allah lil umam. Sultan Allah ala l umam. Wê îştê jê re hewl dide bê kildanîn onona derin gî jê re hewl dide. Okey. Ez kê sê anokî çor ayet in bi xwe, ê min telîqê min ser çor ayet e û toliyê mektûbik çûçik ji me re ye. Okey. Ev pir dirêj in û dem wek birokî me hemû dê. Înşallah bi îsmê Yesû. Ko nîye? Me nevê ti ser min den. Elê digerim çûyik o? Yolî din e? Yolî din milo destî xorokê bona îşaret kir. Emîn. Hebaqûq tiştikî elanin pir tê de mek nehebîn. Ê yekê em dibînin ino Hebaqûq eleqêgên di bi Xwedê re konî bibînê Xwedê li çi dine rê û çi none rê. Xwedê li çi dine rê û çi none rê. Xwedêyî me qudûs e. Wê ji tê ehebe Xwedê li te sekiniye tu kê werê ku. Li hundir te sekiniye tu tûbe bikê û werî pişê bisekinê. Li min û te ve sekiniye. Ez û te ve ji tiştî efkar wîn zanin Hebeqûq bi çi tesîr bî? Bi derdûrî xwe. Lo zulm, lo êşek, lo îxtîsab, lo exbarê Lotqiyê Tartûsê keenî noko exbarê exbarê dibîsê Hebeqûq Hundir xwe tiji dibe. Hundir xwe tiji bî, hat lûme ji Xwedê kirin. Bes Xwedê dilî Hebeqûq zanê. Xwedê dilê Hebeqûq zanê. Wê îştê te exbarê aîlê te, malbetê te ê biqeherin, çetnê wan tê, nizam çi. Hiro ez kê bi te re bibim, xweka min, birokê min, tu li pîşê kê disekinî. Tu. Ez tesîr dibim bi derdorî xwe, exbarê derdorî xwe. Wê îştê em dibînin di vir de dibê inne eynak athar min en tuşahide eşşer. Vayê silef, ayetê silef ji sahê silef. Milo nirînê te li ser Xwedê netê gewrîn. Fikrê te li ser Xwedê netê gewrîn. Bes em ketin tengosî ê min tê bîrê min dixwe evê tişt nadibînim. Tê bîrê min bîdayê îmanê min bî wed'ekî pir pîs. Evê îxtîbar na îtîraf dikim. Min bi Xwedê re got ez çîm ser xwenî me mal Heleb. Min got kanî tu? Kanî tu? Tu xêr ana dikî? Naka û badî fetra kiçûçik min fehm kir. Min got ya Reb qusûrê min av ke. Qusûrê min av ke leno ne tu nerind bî ev fehmsiz bî. Eyne min bi Xwedê re got ev fehmsiz bî. Ê min adî ye, ev bi Xwedê re we dibim. Ev fehmsiz bî min nedîbî. Tu çi ji min re dixwazî? Ya me ya me eşxos kî dibê mesela xwetê we gî û ne kes yanî yimkin dehe de û pênc kî berî herbê Sûriyê li vi derê dişixulî? Em destî xwe rokin dehe de û pênc merin. Okey? Dehe de û pênc merin. Ne wa? Okey. Berî herbê. Xetê we giyo de newîn wan viderê. Min derik xwe da hev. Bes te zanî xêr e. Kî dibe ez Xwedê şikur dikim ew tên vir. Yek heye pîşê me bi şer bî ez zanim me vêro den dikir rûçik diqulbûn. Bes hiro bî mu'mînê û bî xizmet dikê û em gî we. Em gî we. Û her yek ji me ez Xwedê şikur dikim ew tên vir. Fe xetê Xwedê xêrî xetê me ye. Wê îşte heba mujtema tesîrê li te dike erê. Bi te re kê onokî bibe erê. Bes tu çi dibînê? Tu çi dibînê? Ê didiyê ez kê bi te re bibim. Ru'ya, çor no ru'ya hene. Ru'ya di Hebeqûq de yek û ez kê tefsîrê ru'ya ji te re tefsîr kim. Ru'ya dibê çi? Tu tiştkî bibînê bi çavê xwe wek em bibên paylo wekî hêvê ye. Tu bi yekê re dibê. Tu mesela min yek dî wekî hêvê ye. Bes hêve tu sûretkî dineqlînê şexsekî re min yek dî beden dirêj e bi xwe bi kon qutişik e bes çavê te de webî. Niha yek car dibêm dêkê min dixwe ji ser min dendikê dibê çi? Nizanê yekî reşik e dixwe ez bibêm qîz dixwestin ji min re berî îmanê. Lawkî me heye li Libnanê dişixule xelkê no digot çi merî ye. Bê wê be yekî dirêj e îşte winokî şixulê û şaxîl e bes ebidîm ha eva tî ye. Erê înoka î ye qe qîzik du sadmî diket erdê didawxî. Wîngî wan e yanî wîn ji min ne çêtir e. Bes qoserî dêkê min mesela em mîsal tînim ekî dêkê we jî we dike. Qîzik mesela kê dergîstê min yekî yekî winokî dirêj yekî muhterem Yekî qîzikê din çi difikirin, yekî bi doqima wekî novî çi mihened e. Yek dihat diran yek şikî yek hev çi ye? Tema qoserî heva nerîn e, heva sura ye, heva novî xwe ru'ya ye. Ru'ya ji te re çê dike bes te nediye. Heva nu'ek ji ru'ya, nu'î didiyê musteqbelî, ino ez kê musteqbelen. Qeçkê me ono bikin, yanê musteqbel me digo em ê hewşê xwe çêkin, em ê, em ê, em ê, em ê ono bikin, tolî hew jî çûyî, mal jî çûyî, milk jî çûyî. Mesela me digo em ê nov zêtûnê xwe hewşekê çêkin û em ê nizam çi bikin û me ono kî em difikirî. Ez ê li bişuxulim û ez ê berî vê bi çend miho Sîlva çûyî Heleb. Me hewşek xwe çêkirî de çend qermît me hebîn me çêkin. De kê biguto lê min hewşê me ge ez kê yekê bixwazim. Rind wê çonî sîlve tune bî berî. Lê bilûk û ox û der me gî dînoyî ez bêm hemo çîçkê zirîqê dixwazê çîçe çend bilûko seqif ê xelos bê. De kî dibîse ji wê qesr yê li dize. Nizanê li Çemasûd xerbî yê li ser xênî ye. Û heta bi mal gînê heta virkê bi heriyê keve. Bes Tesewurek hebî, ra'yek hebî. Heva musteqbelen hedefkirî me ez yek cara divêm min digot cano ge elhela bizewcî ma nedê ke tew ekîd ti tine bî yekî din bî. Tixeyel kin ino cano kê li ser xêne bilîzê ti kê li wir bilîsta. Heva heva ra'ya bî berî îmanê. Fe ra'ya ti tesewurî ye ser musteqbel. Ra'yek heye meselen ruhî ye. Hew jî Îşaretin û delaletin em bibên wek Hebeqûq dibe yozmîşke û tiştî ti yozmîşkê ke bibe pê çavê te kê bibe. Tu musteqbelê heyatê xwe û qiçkê xwe yozmîş dikê ya heba. Te heta noko nizanî ji vir ho de zanibe. Tu çi elan dikê derd bi te ket û derd te ê vê keve. Xwedê ji te nerazî be. Xwedê kûkê te hûnê, kûkê were. Heva tu yozmîş dikê. Tu çi elan dikê? Hûn zanin Hebeqûq, Xwedê bi Hebeqûq re dibê tu çi yazmîş kê û tu çi elan kê, kê we bibê. Wê îştê em dibînin di sahê didiyê de dibê çi? Dibê însan el mutenefix ew ine nefs el muntefixa geyr musteqîma mesîruha el helak. Dibê yazmîş ke. Yazmîş ke. Emma el bar fe bil îman yehya. Tu bil îman dibînê tişto ê bil eyan. Min zanin Hebeqûq ew çor nû bar bil îman Yehya berî giyo şerh dikê tu çû biîşê, tu çû bimeşê, tu çû bibînê. El bar bil îman Yehya. Wê îştê Îbrahîm ez kê ji we re wînim mesela ew di diya ez kê ji we re wînim. Du mesela Zekeriya û Meryem. Ê Zekeriya jin heye Xwedê vê re got qiçkekî te kê bibe dikê novî gende Yuhenna lê kê. Vê re we got. Zekeriya got çi? Çû we kê bibe? Şek bir. Meryemê Meryemê. Xwedê vê ro got, ew melek vê ro got, Tu kê qiçkî kûyînê novî gendê Yesû bê û kê xelos bê. Got çi? Wek tu dixwazê. Hevo wezonî. Fe nû'î îmanê, îmanê te, nû'î îmanê te ê derdorî te bigewre. Her yek ji me. Yanî tu mesûl î ser îmanê xwe. Her yek ono, ez mesûl im, ez çi qerar kim, ez çi yozmîş kim. Tu tu qerarê te, mesîrî te bi dest te ye, bi dest qerarê te ye. Tu çi yozmîş dikê û tu çi elan dikê. Şexsekî din Îbrahîm, Îbrahîm Ebul Enbiya, Xwedê vê re gudarê. Bibîne stêrko, stêrko dîn. Elan kir û dî, derket. Dohê derke. Îbrahîm em dibînin sifir Îbraniyîn de wê îştê sifrik kamil heye ser îman, îman, îman. Dibe Îbrahîm kane yanzur îla el medîne semawîye. Li vi derê bajar bi navî Îbrahîm tune ye. Gundek, malek bi navî qesr tune ye. Nabin heva qesrê Îbrahîm e. Bes bil îman dibe kane yanzur îla el medîne semawîye. Xaka me birakê me el dibe çi? El-bar bil-îman Yahya. Okey. Niqtê didiyê bî hebû ne? Niqtê siyê. Kilît bi dest te ye. Eyatek daw sohay didiye eyat daw çor. Me hindo kiriya saet ki lê diga elvim konî no komedî. Di daw çor. لأن الأرض ستمتلئ من معرفة مجد الرب كما تغمر المياه البحر. Min zanin di peymanê nido Mesîh bi me re dibe çi? Nûî dilî te erd e. Nûî dilî te û dilî me û dilî her yekî. Wê îştê dibe milo dilî we ji mecdî min û merîfetê min tije bibe. Ji mecdî te û merîfetê te. Wê îştê dibe di ortê vê tiştî de ya Hebeqûq, di ortê tengosiyê de, di ortê êşekê de tu mecdî min û hudûrî min dibînî. El-ard setemteli, erd gî, min merîfet mecd Reb kema tegmur el-miyah el-behr. Qerar tu ye. Ya hebe gi malê te mecdî Xwedê û hudûrî Xwedê nabînî ji xwe pirs ke, xwe fehes ke tu li ku sekinî ye. Tu li ku sekinî ye, ez li ku disekinim. Ez li pîşiya ergîlê û Facebook û YouTube û nizam çi disekinim, ez li pîşiya exbarê disekinim, ez çi radikim bi xwe re. Mecdî Xwedê û hudûrî Xwedê. Hevo e yekcar e dibim gi hevo peymanê kevin e û vi qaso e'lan tê de hene. Hîn Ehd Cedîd hîn yekê werê cara nexwendiye bê çim min neeciband muherref e. Ê oqlî te muherref e. Fehmsiz. Te bixwendo tu we nobê. Min neeciband. Tê bê vê heftê min neeciband. Ê meecibîn bes şûrê Xwedê ono dibe. Şûrê Xwedê nobê were xew ke. Sahî bibe. Lê biger, bikûl, zonibe. Tolî ye. Ortox gîşt qenaet kê, ishahê siyê dibê. Fema ennehu la yezhur et-tîn. Dew heft, sê dew heft dibê. Ne bihor heye û ne hejîrê çiçek şekirine. Û ne tiri mêwo çil û çekirî û ne zêtûn çiçek bêli dikin. Hûn zanin yanî hema tovilê çiçekê zêtûnê bêli dikin. Tovilê. Û ne xwarin heye dibe di wê ortê de û ne pez bi du cana ye ne tiştik di vê ortê de ez bi xwedî xweşa me û ez pê şa dibim hewkê min xelas ke. Xêr e Xwedê quwetê min e û hoj me heye û kê me bilind bike. Ok. Ez noko ez kê heft şûra biwedim. Çendo? Min gîl vê sekinî ne? Yala herin heftê tê ez ê biwedim. Yala. Heft şûra. We'zê me heft şûr in û xelas bîn. Tu çiqas noka zerfikî re derbas dibê tu lûma dikê û tu den dikê û tu dikê pit pit. Doxê tu werê li pişê Xwedê bisekinî û eleqê te bi Xwedê re hebe, dondin stondin ê yekê ez li pişê kê disekinim, Aqif amam Allah ê yek, yanî ew were min li mê kim. We salla Hebeqûq, ne li mê kir. Ê didiyê bil îman ez bisekinim, ê didiyê şûrê didiyê bil îman ê yekê ez çû bisekinim û ez li ku bisekinim, ê didiyê bil îman ez bisekinim, ê sisiyê ez bikulim, hefir kim, manê ez çi bibînim? Çor şûro. Hew çor şûrno çi ne? Ez bi Xwedê şo bibim, ebtehec, efrah. Quwetî, Murtefeat, Bilindbîn. Waw. Tu konê hîn zêde bike, hîn xelas jî heye. Bes dibê, Li'enne Reb quwetî ve yec'al qedemey qedemey l-ğezel yu'înunî ala l-murtefeat. Fe, Gitoxê tu li pîşê Xwedê biseknê û bil îman û tu yozmîşkê şobînek û xelasbîn û robînik ne di heyatê te de yê çi bibe. Ne bes te. Kîj Hesekê? Qamişlê û Hesekê destî xwe rokin? Okey. Wîn mesûl in. Wîn. Û ê li me sêr dikin. Kîj Kobanê? Destî xwe rokin, fey mekin. Okey. Kobanê, okey, destî xwe roke. Ne tu ji Efrînê, zovê Efrînê, em te nahewînin, her Kobanê. Okey. Okey. Wîn mesûl in. Raco, şiyê, mobeto, noko wî hono şiyê kêf kêfê me'ete tima etlaq dike. Emîn. Emîn. Her yek ji me, em mesûl in. Em çi yozmîş dikin û em çi e'lon dikin. Ê yekê, e bisekinin pîşê Xwedê, ê didiyê bil îman. Newa? Ê siyê, e çi hefir dikim û neqiş dikim û e çi e'lon dikim. Di ortê tengosiyê de dibê, di ortê wê tengosiyê de, di ortê herbê de çi heye? Ebtehic, efrah, xelasî, îlah xelasî, paşê dibê çi? Li'enne Reb quwetî ve yec'al qedemey kelğezel yu'înunî alel irtîqa el murtefeat. Waw! Hebeqûq di saheyekê de te dikir pit pit. Çi xeyrî? Hûn zanin çi xeyrî? Ez li ku derê sekinî me û ez çi dibînim? Hûn zanin ge Hebeqûq timî nav şeab de ba û cîrana rû bi rû rûyê din we çiqas hûn dikin pit pit. Ema me re hurinokê kes netê cem ez telefîn me nakin derb wan kevê nizam çi nizam çi sekin pit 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 tu bi kê re rûniştî? Gi tu bi şûrê Xwedê re rûniştibê, tê pembi tê kêvir û tu li vir i. Ez ê robim pê bisekinim, me pit pit wîstin orta xwe. Doşînim, ez ê li pîşê Xwedê bisekinim. Bil îman ez ê bibînim, ez ê şûrê Xwedê yozmîş kim û ez ê wem xeyrandin. Vê tişto li Kobanê û li Hesekê û li Qamişl û li Efrîn ez û tu va mesûl in. Tu çi bi xwe re dibê? Evo peymanê kevin e û vi qoso quwet tê de ye. Peymanê kevin e û vi qoso quwet tê de ye. Peymanê ne tu çi dikî? Ka robin em pê bisekinin. اكتب الرؤيا بوضوح على الألواح حتى الراقد قرأها بسهولة وحملها للآخرين. Tu çû xeyrî? Lana el pîşê Xwedê sekinî ma xeyrî. El pîşê Xwedê sekinî. Tu li pîşê Xwedê sekinî. Wê îşte eheba pir muhim e. Ez çi den dikim, ez çi elot dikim. Ev mesuliyetê te ye. Tu li pîşê Xwedê sekinî tikê vê re bibê çi? Tikê çi yozmîşkê? Fûl, ya Reb noka ez kem fûlo bikim, ez kem şîvê bikim. Manê hîvarî nakin pit pit, tu çi dibînê? Pê çavê xwe noko noko. Noko tu çi dibînê? Yek werin bes xêra xwe. Tu çi dibînê xwe me? Tu çi difikirê noko? Kî mesûl e? Her kesekî ji me. Hûn zanin yek cara ence di bi rastî Yani wek wek miletek em bibên yani kenî kenî ano konim teşbîh kim. Em muhawele dikim yani misal misal tuxtir tê bîrê min lahzê tewrî çetin bi min ez vê îxtîbarê derbisîm. Min birokî xwe bir misteşfê û tuxtir bi min re got nexweşiyê pîs bi birokî te re. Ortax eskê çû ji qiçkê wî re û jinkê wî re hewil da. Xwedê kesî neke wê êşekê. Pir çetin e. Tuxtir bi min re got û min dit neye. Û bi rokî te belkî şeş mah biêşê lê neêşê. Hûn zanin dixwe derim pîşê tuxtir. Û doxê tuxtir bi min re dibe nexweşiyê pîs di nav miletî te de heye, ez didê girim. Ez dêşim. Mîzahim pir cara heye. Ez dibê me ez kê çû jê re hewl dam. Mesûliyê ya heba di nav me de em in. Timî loma dêk bavkê me tişt nekirin ji me re, ehzabê me tişt nekirin ji me re, nizam çi rast e, rast e, cizek dûrî ye şûrê te. Bes her û ez çi dikim bi şûrê Xwedê? Ez dermên dibim lê ez dermên çe dikim? Tuxtor bi min re dibe gerek tu vê dermanî bixwe me'nê tu çê bibe. Hûn zanin lilesef lilesef pir kene. Derman dînane derê wan û timî ser xwe didêgrîn. Ser xwe porsê dikin. Porsê ewatêf û meşair. Ez ji we re hewl didim ez dêşim. Ez dixwe şûrê Xwedê dixwînim û ez dibînim bi rastî ez dêşim. Ez dibêm ya Reb hevna xweşina di nav min de ne. Hevna birokê min in. Hevna xakê min in. Heva şe'bî min e. Ger vê re bibêm kanser bi te re heye kê bêşê nefsiyen kê bidemrê. Bes heqîqa we ye. Heqîqa we ye şûrê Xwedê dûr in. Heqîqa kê ku kê hevdu înin çend rûdin îştê Îd Nêrûzê. Hevdu xweyîn derdixin û hevdu nizam çi derdixin. Wek noko. Ewî û lak, ewî û lak bi hevdu we dikin. Tu lê dinerê xêr e. Kanser di fikrê wan de ye. Xetiyê di fikrê wan de ye. Şûrê Xwedê tune ye. Gi şûrê Xwedê hebin û bisekinin. Kê xêr li hevdu xin û hevdu bikujin û hevdu jarjêkin. Yek car û dixê ez em dikim ene kêf ene bi kêf hatime kanser bi te re dike çar û din bimrê. No ez nikarim we bibim. Dixê tu dibînê tu dibê ya Rab şûrê te berê û noko heta bi heta. Çû vê werema ji her malkê derê. Vê kansero ji her derkê derê. Ji her gundikî, ji her mentiqokê, ji her bajarkî. Kam deqokê wana tobe bikin pîşê Xwedê. Ya Rab el mê dikim em pîşê te tobe dikin ya Rab. Pîşê te tobe dikin û em dibên ya Rab em ne wekî Hebeqûq destpêkê destpêkê heyatê me timî pit pit û xêrê ya Rab te ana dike û xêrê dike şerwînê û xêr şerkê were ser bajarê me. Ya Rab ez û xok birokê xwe em hatine. Her kesek ana kî xoka me re'ûs jinkik bî. Bi namê re got îlahek îlahî, şe'bukî şe'bî. Hiro bibe ya Rab ez şe'bê te me. Ez ji ber gundî xwe vatime, xoltîka me, xalê me, birokê me. Hiro manê gundî xwe li mêke, manê bibe ez ji xoka me, qîza me, ez nizam ez kê bi te re bên çim, birokê me, apê me, xalê me, ez rica ji te dikim. Hiro wekî li pişê Xwedê bisekin, wekî Hebeqûq bibe, Ya Reb ez çi bibînim? Ez sekinî me tu kê çi cewabê bi min dê? Û ez çi yozmîş kim? Ez çi binivsînim? Ez çi hefir kim? Ya Reb em tên pişê te, pitpitê me û niqniqê me em tobe dikin, kî dibe erê ez tobe dikim. Bi tu wê şexsoyê destî xwe rokibe ya Reb li min wer rehmê, li min wer rehmê. Li min wer rehmê heta noka min şûrê te nizanî, li min wer rehmê min rêk nizanî. Yesû el-Mesîh got, Ena huwe-t-terîq wel-heq wel-heyah. La ehed ye'tî ilel-ab illa bî. Hirû, Ruhî Pîroz bixwaz bibê çavê min veke. Gehev şûra ji te de ye çavê min veke. Gehev peyva ê te ye çavê min veke. Ez qerarek dûxre bibim. Ez werim pişê te bisekinim. Û ez binivsînim tu kê bi min re bibê çi. Ez bivîsim tu kê bi min re bibê çi. Ne şe'b kê bibê çi. Ez binivsînim tu kê bi min re bibê çi. Û ez bibim ji miletî xwe re, bibim ji gundî xwe re. Her yek nova noko novî gundî xwe hewl din. Novî mantîqê xwe. Ya Reb ez bibim, ez bibim mantîqê xwe. Efrîn û Kobanê û Qamişlê û her cîkî kirmanc hene. Ya Reb ez bibim mantîqê xwe, ez bibim gundî xwe. Ez şûrê te yazmîş kim û bibim. Ez elanê te binivsînim û bibim. Her kesek ji xwe re li mêkir. Ez şîfe binivsînim û bibim. Ez şobînekê binivsînim û bibim ji miletî xwe re. Bibim ji malê xwe re. Bibim ji apê xwe re, xalid xwe re. Her wanekî her kesek elan ke ya Reb ber me bielmîne ez çû li qedesetê te binirim û ez çû bibîsim û biseknim û yazmîş kim. Eyozmîş kim ya Rab, e binivsînim. Eyozmîş kim heta e werim pişê te bibêm ya Rab di ortê tengosiyo de, di ortê fuqarabînê de ne zêtûn, ne hejîr, ne mêw, ne şobînek, e şobînekê te dibînim. Û e quwetê te dibînim. Û e hêzê te dibînim. Û e bilindbînê ji te dibînim. E bilindbînê ji te bibînim. Ya heba rûkê ji rûa Xwedê we her yekî îstixdam ke cî wîn ke herin. Mebe ez onim bixwînim ez nizanim bixwînim. Elmê dikim yimkin yek ji re mesxerîyo dikin bes hiro elmê dikim ji her yekî ro. Bil îman cî te herê. Xwedê şobînekê li te mînê, Xwedê quwetê bi te dê, Xwedê bilindbînê bi te dê. Bil îman doxê te bisekinî li pişê Xwedê. Doxê te bil îman pişê Xwedê bisekinê xwe koma. Û xasatan ser seyîdat û em zanin xasatan Îd el Mar'a ye û Îd el Umme em mê dikin her seyîda ku li vi derê bi navî Yesû el Mesîh em jê re li mê dikin tu wana îstixdam ke heta navî te bilind bikin. Ka em destî hevdi bigirin ya hibba. Her û quwetê te, hêzê te, her û her kesek wana destî hevdi rake bilind bike bibê bi î kele xwe re bibê ez û tu vo lê binir lê binir bibê ez û tu vo. Li pîşê Xwedê bisekinin. Bi hev re deng kirin. Yala ez û tu vo, bi ez û tu vo. Pîşê Xwedê bisekinin. Şûrê Xwedê binivsînin. Şa bibin. Quwetê bibin. Bilindbînê bibin. Tu îman dike vê tiştî te gotî? Kî îman dike? Ji î kelek xwe re çap kerê xwe bibe emîn. Eva îmanê me ye. Ji ku de dest pê dike? El pîşê ku sekinî me û li pîşê kê ne bi kê re rûnişte me? Gitikê di vê heftê de herê dîsa niq niq û pit pit hal halê berê. Dengkirinê min bû şiyê re çî. Îctîma în xelis nebî bes deqokê. Tu çî cem cîrana qehwê vexê ne ser ebroce denkin musesel xweş bî. No no museselî dû înan ke min neeciband la noka wexta musesel e. Okey ê yekê ê yekê el pîşê kê sekinî û bil îman ez çi dibînim û ez çi dinivsînim û ez çi elan dikim hûn zanin Hebeqûq Hebeqûq ji waqi çî îman û îmanê wî weda gewrî. Got ti hîn di waqiî xwe de ye loma ji kenîsê meke û loma ji dêk bavkê xwe meke loma ji xwe bike ti çi dibînê ti çi den dikê. Nimetê Îsa Mesîh, hezkirinê bavkê me li ezman, quwetê Rihê Pîroz bi we re bê ji niha û heta dawiya dinyayê. Ê nexweş, ê nexweş, şêkir e, gidaxt e, çi ye? Naka cihî ti lê destî xwe rake, destî xwe rake, gidisk e, gidaxt e, gi çi ye? Em îman dikin. Li gorî îman.